nagatanni igande ngage timaniya ikomo yugundi ikomo yagaru sinengo timmene serenta misira kome gawa maga mangararo yigandi ni andan korenda yiga karaganni ila gaga timaniya kanundo nyankotundo nagonu sinengo timmene kanta sere maga nyentam maga nagontam maga anda sukini na ayigande liga sinenyerundi atogo mani keta anyimereme anda lemmen worni na kini na yigande liga kebirenga lemmen ta sere so maga be sudu remmen kini na yigande liga sine nyerunde atogo mani kagume nyime odigana ndi nyakempay o yimme wutu anna yigande kinoyi kengo timene be suka mantenya komenga be sususu lemmen tamaga kan tamaga nagon tamaga magangeten tamaga guren tamaga an ponsoro yigande ni haranyi mirani mekini konsu ya yusufu kalle misran ko ndanya talinga o ma keme wari o ma tunka wari himbe gan qora yusufu ay hankaman ko ni wono ngasurun ga honi honga ngange nyime hona am ponga am po hitandu qari o ma keme hankama ko wari yusufu ati hankamanda ona ya khamo kita ko nyerun timme alla ri yengurni o honsu ko nange nya ho ona ya khamo hankaman ta daga ni ay ngenda ho ko ni kedi o dam batte angati himbe awati angati ngenati mobe ati yaho ati kembrenga alla nin shedanga anyime nin shedanga ngiya ganati himbe odi suhoro besu kembane he besu qalle marante nan sagai alle me be gari aw kinanga an munyi be ga kini anna go be ga kini anda ba be ga kini asun saga ira ke modi kinna li serenda de am pombu alama bugu mo be ay men ta tan da worna kari nan la kar nan kinanga nan di ho onda halle telu ngira mo sri wa yusuf magrisa awo hankama kenigini awa qilli kata tumundi kata Allah bani na umma aw mo nada mago islama on aro jama gabe nga alfatna yusuf tokono yusuf wara bateni na hankan utuke mo yade amma kebe gara yusuf ko sa honuti anya islamiya honuti amaya islamiya بسم الله وما كنا بدنا من وات يوسف وات سو الله غنا همبي نيادا اوا كوني اني حفيظ عليم نيما ني الله غرا نيادا كبا سربي anganati keni yusuf ridu jakiya ikato mo du jaki ay kabandem pakatinya anna gamuni angandanya ko ngara ko wason dundura ko nga alla neman kininga ngako ni ken sabuda ngako ni ku sabuda sirunna tu ngera okay ina hangi maga kemti basiya hangama yandi yusuf da angana jamane ke suka homme sirentere himbe gara wanyana halaki en qallini sirega makti man ko angara wajibi na ko ne ken takre karne yusuf bane sirega ro himbe jaman na hanga wadi anganda kurai haju ngana bono angatu kana sirega ro himbe anganda kurai jaman na hangadi mataga hon na hangadi haju ngana bono angatu kana ene serengaro himbi annako haju ngona siga kama aw wajibini Allah gar himbi nyanda nako wa nema konne sabuda
ken kanuntenni nga haju ngona sigay ga akuni balawum paramtenni akuni ni wajibi bismillah ومكنا Allah di ogu maka hagunni كذلك kemo goyadi يوسف yusuf dangani awa misra ngunyindi تبوأ yusuf nyaketa aw yankana منها gille yusuf awa misra ngunyinga noqusu agara ken kanu tahananga oda kisindi gedenga ado kuma guntoraga me keta yani sage tabawwa minha haythu yasha no kusuga lunga da keta kenna karai no kusuga ono kenna yahoy ahonya seren sui ado honsu liriyem palle kasom palle kumagum palle tungaranka gum palle alla ni tunganga de ato himena wanyana de bismillah نصيب من alla ti ogo yemmen kitandini to hinnainga نشاء ogara kanu kenda فلا نضيء okunta yebendini surondi yemmu musonga ولا أجر الآخرة kini aduna kallenye ha kalla kara kalle خير kiyam pasangunta duna kallenga للذين kiyo yemmun dangani iga tongondi adi ganya igo kanna allai anganda golle siren koninya okunta musunyi gana de wati mantengi nanga golle siren ngana nya islamiya anya kahiriya wa yonka an golle siren musunga nda kinanga la gara kana kinnan pasude nga kenkinni koy islamin bane tungundi yemme alla kannana kahirin golle siren la gara barajen tay nga golle siren kama islamin nga o kahirin nga o dunara nga kharin kitana da golle siren sireni de bononta kendi bononta di طيب زليخا نيا كي وجني او يوسف وونو او كينين كرا na akini me hinki wuye maga na buren diga giyando saran su diga ma wunya gandini yusufa nya aw sette jamo jama aro dilika su qore adilika sombane aw kame wujunu sere baka jamanan sere qoro ira laga min zulekha dangane ti angem pay mo be kundu angana diga sigi yusuf kane nandu mogonko agaw mogobe de aw surnanda de ko tay yusuf hayga setu i jamandi aywa zulekha sigi kilinde a gangundi ati senna ngo kamane be gara awanna kamundu komunya tunkanunga na sabunya iridu kabakutenga senna ngo kamane be gara komun kahananya awa agara tunkanunya komunga na sabunya annaka hamun ira kutenda bari ya awdi mi ba yusufu ni komenye aga bara Allah kutana Allah gara nya tunkanga ikani tunkanga igra Allah kuta e hay ganya kome yusuf ti keni mane kanne iro kangume kiri katai ara zulekhatu ahinne ladi mawunu mosri kempalle ara mundu ya magayalli iwa yagini wa awa igemadi atiralli ida mogon surondi ida halla katai anya ke mogodi bila kebe yusufa wa sallini zulekha wa sallin da halle wa Allah nyagana Allah ra awa amonun sagai ahonnan kayagun sagai aharam payoyin sagai ayagen sagai mbane hede anyam mogodi mogobe ganyigam pasu dinanta kota be ago kenne yusufiya Allah da kenya yusufu da daron ta ku sabuda basagari duri ga baka haramenga
kebirenga a haygara kinai na nyam godi mo be gam pasu na kamundi kota be aga nyakennai ida biray be nyakem palle anya biray linge biray sredi da lemmun sara mo gara koni mo be awo khisanundi alla lagari maninyana alla gari zuleka ya kanuyin alla yusuf kasondo mendi nangabo dina zuleka yusuf kanuyin me koto ya dangana ti zuleka an genta nge munda kari komi tahana an ganyi munda mo be de adinam ati bira kebe ngra alla kanuyin temu kendi sugola baka hon suma ari tambon tukar ko وعشق العاشقين أو كم مغري يا سور الله كنانون هو تنتيه هو خنسو بسم الله وجاء إخوة يوسف كن همبيغا يوسف حلد بنغندي ارزليخ نغا ارهمبيا كسونغا هانكمان كيو ادو اساغيريني زليخ يغو كيتا اون ساغي خركتا يوسف اخنون كباري غلي غرا ورا غرين ناجون غوليغا اخبار ميغا كوري وكذا dulle nyalli sisa ke dulle be hage aradna sukita ke sino nyeri adamar ma gun tar khundi dulle be aradna su logo la ke sino nyeri wadi amma salan gabenni aqisan gabenni ada kaba kon gaben dabar na kunsu anga mo ko sonin konga ti bi dan sino nyeri be ganya ti ke sino nyeri yani sungunga ne tar khun konni kuma kon ke modi ari no konsu ke dulle ke sawra yusuf karungonga no ko be Kan'an dulle ke akinyeno ira mugu nanti gande ngom misra alla gamundi angana kinyeno aywa aw yigande kinnanga ti jonkonga ken sirna ti jonkonga yani adaran karante nanti ko hon takitene na guri koren saka ma ay kempe awakinanga anni wa ta gani hakke bede awakina kem paqiya ila kemu awono awakina kemu askandira tuqa nanti antan nyugol liku hillikinni sirbane ya sirbane su nyugol likibane sirbane su nyugol likibane ken here nyai jagundanu na magara gaben qoro nan diga ajabu nyugol likinga nakina anda nyime likari awire kunta kapagore ila kemu bismillah وجاء إخوة يوسف بعد يوسف آخر بيغري إسرو تامي بنيامين كم بانتو هابمري فدخلوا إيهاي غرو يوسف كما فعرفه يوسف ديتو كينغرانو ياي وهم أكين داجي غيروكو منكرون إسا منتمو يوسف إنا تون كمو وچند الله ماغد الله أغو مغبي كومبي بيدي ngari mogo bedi nyamogo bedi tu mogo ntai maga artu aranya ko mi gantitu an kulli mani ngi jamanandi eti ori biradu mundia kuna ngum bedi soro ndanu ngade basa ngum bay mogo be ke ngama ngum fam ti ma'azallah soro ndi arno ko sindi kenga an kunni koy abugu minna ogo bu Kan'ana
oku hawani yaquba alla an minyani lemme tanawa magan kum ballewa yaho osro tamido hilani adalla hotugune ndigaro gunnen bangenga o maga wari kari kenya nyigalli o hawada mo osre dina suya ken sabuda ken sagambana ngono ara ken tori wure awi dum mungundini ko halakin dege tikenga wo ko suro tammi hayede o buke mo gani atagaro kundiga agana durandaro mo ko nyida himbe me ganta ina mo kutunda بسم الله ولما ابن عباس وتني غيرن سري كوتاندو لينغينا غاتي تامبيلي ادو سينو هيليان اتي بيدامبي جهزهم اغادي حلا بجهازهم تي حلا هونو يعني اري مونسترون دي وقت كبي ايدو مونسترون دي بيغان قبا قال اتي دانغاني ائتوني كبيرنغا قارينغا بأخ تي اخيا لكم himbe ga wagada agada go habi yani ara ko ko mo timbali ko igara ko mo be aga ti wagi be waga magano ti habenda tono agaro kennali kempalle nan tan kumbe di soro soro ndananga jamane ni wo hankanda masai kenga ndanya ni ngo sakai nan dara to mkinda iti o habanta dugune kinga de anta lada iran pate ati basinta de kebirenga aga soro tami banen to yere kenni tromudanga ken ala kinga garantini balengen tan kun wallade an kunni jamane nyugo hankan to sondana en taka walla banen to yere kutunga na de yero kinga nari wakati kebe kebirenga ngatu no masaka gai ira soke ngutu agemu sham'un ya kebiranga kento yusuf ma gilita hananga parce que amalunga da ina yi wari isundi ga baki ya gamure e ndo surubino hamame temple do sino hilli o so habe ndo hono mai kunna li tampinde kunsundi ga baka nya gamure amalunga da gilita hana ara here nyugonya bane go tokono mo be bismillah ala tarawna ati angu nyagantai nge في الكيل o kencen den timmandini daho bakai وأنا a yagantinga خير المنزلين ngoy mu kunyan kanini mo be mo srendi jatigi mpo srenya ninga ana khamo فإن لم تأتوني amati bi akhikum de ati bi akhin lakum aha iti o akhinguna amati ati bi akhin lakum akhi be ga waga magano kuma agra koni yani ihaman nanti masai وفي الحقيقة أخ لهم قل لا غمرين به أخيك يا لا كيل أغنى تقنشن دنتا أغدنغني نجن ديني لا تقربوا كبيرا كما هارسين تينا تاريخ على كده قالوا إتي يوسف دعاني سنراود أبا واجب أوا هوا مندونو عنهم أما يعني أوا مندوني هوا مغا وإنا أو دو قطنا كندي أنا توكو لفاعلون أو كن كوني أنا أو قال لهم تنادا أو دوغنا سبا أنت دوغنا سبا أنت كن كوني تو بسم الله وقال يوسف دي لفتيته إقنشن دانوندا اجعلوا بداعتهم قرأ إسامباتي نكورو في رهالهم إلي كندي لعلهم أو سيني يكون يعرفونها إندا توغات كبي إذا انقلبوا إندا يلي كتي دونكونوغا إندا يكون يلا لعلهم أو سيني يكونغا يوساغنريني بسا أيا غوية هونتي ما غود نوبي نغسنا غسنا لتاي أتي قرأ يلين كنجي أنا بيسو غوريلو أي لين نغني inda kengari yo sagneri ne kari
awina sawi i worni hane inta ayiga yendi gandini kenni bane honta kiteri himbe ga wa ma kengene sai katanga awalli yen tawndini sering yang toire asawra kun sawra nti da ha mundu idalli kebiranga kisu gandanya andi daro ndai lenkiniya ndai li jongon sagiya iri yengo tawunda de yani sabu gabe o ke golle bane no gondi awina sabu ni riti hane bismillah ati birambe iga sage kati habaya iti haben dangani ya o haba ila kencen den kaba o ide ti tariyo ganda diga honta kinno ide angama o warin ka hoide kebirenga anno warin ngara anka hoy onda diga ona kencen ni anna dogo o kuni tangandani o warin dangani haben didangani yallingen sago ankunga aga ke kibaren ni maganta sago mo gombe ngara ke nyaai awarin kamma kukani ankunna mundangen saga kamo na kinagai tahana kallinga dangi sawra go be ga dangi ken sawra go bani yani de aha nda nyaw ma nyaw njokan dingi na ga di inta sakagai sawra ko ni tahana kalle mo bani kan de agar himminya ken dawo kentu bismillah ngangi ya ko watu allah ayam pasangunda awa tangande yani ngatu na to inge maga ko ngakitana de anta ko na to inge maga honta kitana ay kempe ay inge maga allah yani tanganda nan pusre awan kum maga allah ni tanganda nan pusre nka aywa allah mo kaba oga watu himbe wo halakini wana ken to kono yani na sabu ngolli nampinkini allah na sabu ngolli nampinkini allah ken anamuji mun sunnanga ken khifarun sunnanga nsagunten tagai ken nganta kinagai wala ken ni tangay sabu ngolli nganga tu ayinge magawa wankum magawa allah ni tangandana ونواخرنا فالله خير حافظا ونواخرنا كم غني بسم الله ولما أدبر أمي فتحوا إيغام إيغاري إلى هارين كي كونهنا أنغما كيني أو تاريتي هونتا كينويد أني مقواتو كنتا كورين بكا كنتو بغندي mo kebira ara ke jabu kiniya iro no gondi igara yokuni wajadu bida'atahum biesuri sambatini awiri sagandi katiya himbe ni kallemuni angwani ni angure ngadi angana kallemuni angani ni angure ngadi qalu itlananti ya abana o hawa ما نبغي wana mani tanam mundunu sa هذه wana mani daron tago mundunu daron tago be gan koto kisa o hawa o tan leminen ka hoya hotana wono wara kengari sisa kenan kota asui kenni mani hadhihi bidaatuna kuwai o sambatununga janga iri saganni katoya ونمير أهلنا kebrenga asuro keta kenda ni daron tago be ga nyida ila ken sulla gami ada ngati tariye ki gama diga intarade gorun ga sage ga iri kinya bukenya kun mo wonni ki ken wona moni mundu himbe gam basuke keta kebe akino ndiga o diga yen hata nawai namiru ahlana wana yigande samba o dun konunga parce que goren kite ونحفظ أخانا ono akhin tanga ونزداد كيد wana jidi nyogol likeya parce que serebane su nyogol like bane kibrenga adiga yimen hanga benni ذلك na nyogol like bane jidi كيل kina kencende annew hanka ke
ande han kama maga aw dugina kinni قال haben didangani لن أرسله atin kuna ntar lemme ke qi معكم kapagaide حتى تؤتوا magan dinku sawra ko yalla hiduya billi allah an kuninda kem palle ntakini nyaga way anda diga haran kaman suren ko howa maga honta maga anta control likke kinne goren sage ara doron ta kinda ngake nta kinni maganda kuninda bismillah تاتونني maganda kuna nanti maga garin atilemme ya illa an yuhata min da halaki yen gorun kati daga su ko mantenga kemballe agara worne maganda kuninda o sun kara wal ma olitay na bane to nyonkinga undar na to anda kella hidun kininga nan kuna ken kama ke birenga ngaki nagai bismillah ati biramme آتوه igai habenku kella hidu kanni ke kuna kanne ya قال kem pakati habenti allah taala ayani besananga ho kamma o gada kenko nyime ken tamponga ando sire ganda digame ko an sikandenga maga tanta timandini anda tlabani an ke konni allah ala ma naqulu wakil arantan jambana kabako ke hi qote be akhbagara munire mumma timi ga lahidu qanne nyakini kuna qanne ke kuna qanne gan himi antatu wati wallahi rabbi muhammadin okunati allah muhammadu kama moda alle mengari mato suganda kara na konan kai rabbi muhammadin mati yaquba kama imati ismaila kama imati ibrahim kama rabbi muhammadin ke ko da muhammadu mari de wugunu mani me sinido muhammadu naga mi muhammadu tuintini nanti ayani hegumenga wa baitul qasid o gana diga o gandari muhammadu yani imakata lemen bundini mogosrira kona lungondi hazihi bidaatuna ruddati namiru ahlana nahafizu akhana nazdadu kayla ba'ir kasutun maga kuna nanti muhammadu kama na muhammadu kuna kai kimbalin takini muhammadu himbiti hinne de ay komundi hinne de sallallahu alaihi wa sallam bismillah وقال kebrenga katib laga diga seta ayi wara kille aw digan kanne nyugo konni da ikuna keta ti muhammadu kamanga aw lemen ginni ya iworni diga ati dangani يا بني ati ya lemunu تدخلوا jaga seri kamaro misra debenni laqya ingani lagabani kama kenya de وادخلوا karo debunni do laqunga laqube bogo bogo tingani ku sabura ya ga bure nguno amma gara kita lemu muge ko nagara kita o ken dabarni misra akke woten ko tan adde be ki akkorin tenguti kobinga komi kem pakati hankande be qoran so kem modi konnu nganari anda birse mo yogodi aga naru ana lakunte lakun nagati misrai wakim bakandi wakin kenandi wa sahilinde wakim bakandi hono keni awa lianu laqe
hono agande baka ago bakaro kinga orni jagundi ado oro jagundi hongo baka bani ngono kini debe nyimme siru o baka o worno oro hajunga jagunde anko oro do kinga anko baka do kinga laga bani kini hanka hankandi kibare nyara kanike kunyam baka do kinga imbe akarego kobindi imbe akarego killendi imbe ho honta baka do kinga maganta hankan sirum bani ani kemogodi bani ni himbe nudi gorenga worno qobondi bani himbe nu ko yukan ko ne go baka bani ni deben no golle mun kallenga bani hankan kallenga ati qatakandi bismillah وما أوني ati ngeda nge awake nurungul lawa be ngara ka gara ngentan nyontondini baka ga ma awa baka allah hinunga harbane إن الحكم hinki temmanya maga allah bane ya dangani ngerin pinun kini allah taala فليتوكل kebirenga besanun ni hinun besindi allah taala maga ndawari kawri sabun dabariye kinta wakali yankata dawari yaqubo kinya konni wakati su awanyana aha akuna atiqa kuna iga kuna ati allah wakilu ala ma naqul qad sakandi tagandi do lakunna ga ya gabure na mara kita kini ngurungula wo sabu nyani nga haqiqa kellan tasiki allah ga na himbe lawta kana ma kenta nyana de nga kenni sabun konai nga wakali na allah ya kama gulle kiranta nyana ma allah ga ndasuro ndo ma kibren sabun piti batrampi sabun piti gare angana sabun nya na hingini allah sabun nya inta ko inti an amma wakili allah de yaqub ande bi nyimi nyani allah fare nyani kona wakili ko ni kenda kona nara ay ga tire munda kamaro lo laga bane ya gabure na mara kita lemu ku diga tahana mani sabura tahana ga makida likulli maqamin maqalun asigran suru diga men hinu hilli sisa kenguno keta dogongoro lemebe binyamin akelle mew jamani bo kembani bo kinga ko ni mebaka ahillandi an kunyi me gari himbe lagami ti hankamando nya kundu aronya kundu ma jamango hayni onya seri tuintoy jamandi an kunnan sage diga na gari kende be bane di himbe nu ga may gara ga mugu kunga ga walli ke bidenga ke ta kharam goy go dabari an kini hankaman kara na to ga maka huma me kinya sabuni tahana nga mako ni ke ta ra ko ni tahane diga ko mi kutu me kada yusuf yimme ya iro kutu mbugo medi sirum buga sera inda diga keta kebe ndo koy kutu bo dogo ngawro lemme be xana bin yamin ken qabidi kinya samun keta agara ko ni surun dabana de asa dabana surun nambana ko ni anta gare me baka angi ni be ga ko ni anyi mere sarantunga ma enta bana ma on tat nanya ku on tat ni an karalemu on tat ni an sugunda an jawu anyi mere mu be asuna anyi mere me enta bana ma angi be go ni be sumbana alle mun ta bana ma habe sire an wotle mun ido me naga nka inta nyora ma iran ta nyoro kelan tayana bismillah ولما ya gabure ni tungunyi ya gabure tungunyi ni allah sere ni go tagana ataga mo nyeni
serun kawa akarna nari duri akamanganda kawa himbe bane ken halakini aga serebeya aganda kawa himbe bane aw halakini wasahare be ga wakinga anyime ganta kento yallin gena sere bida sere antatu bida an himbe ga lunganda bane ngotni masha Allah angane kenko bane kebenga hontanya ne oti Allah sere tagana naradi nani anyime sentadi yallin ken serewa impita serewa antatu kibida ngana himbe wari aga lunganda anga kawai bane ngotni masha Allah anganda ken koni bane hari ginda ngana sere antaka ho ngana ken poy khari kembal akamanda benga ho ngari nan kawai bane ken po bono awara bun talindi ti ya ga bure ngul nyugo mello no gineni ila srenni hakira to ma sha Allah angar ho wari dron agal lunganda ngot ma sha Allah ambakara to gadi ginda ga wanga awa honu kusnan to ranga ma sha Allah yani agalli Allah ram gobe illi Allah ranya kundu ngana ken ko bana nyime ibran kini golle nga na golle yugonya himbe ga wan kisindi ni yaga burenga bo ibra golle ga wan kisindi nay ko te ga he jama on sanki bo kena yugo mo ko wani yani aya nu ngono angandi qara on kisindi yaga burenga duwaw nu ngono angandi qara on kisindi gol yaga burenga a aram kanne ngono abambaran kanne ngono asuni gan kanne ngono akkanne ndambe sono Allah nyaga kanni kainde gantadi Allah tanadaron de gantadi har banen tay anyi me gantara mun kannin koni na suronni de akko kanni dango kanni be wuretu kempalle andu mundu de no marandu kini ara mun kanne on tubarenne anya on den mo ko ara mun kanne ndu wa un srenni angane katara mun kanne nga na yin Allah wara mukanninga na Allah nyaga kanne tana de ken konin teni kangaranta magandu ke lefide angaro kanne o kanne Allah nyaga kendi du tangamo Allah ko sigantadi o ge manna dabari anda ayan qarao anda sahana nya jinga na nyankayo anda miniu anda sitan kanengau anda sitan kitengau anda sitan naganengau harban entai amanya ayanga anya Allah nyaga kanno Allah nyaga kannya Allah tanaddarun degantadi kain degantadi harban tai kian sunnanga بسم الله ولما أتبرمي دخلوا يا خبر مungaro don no kumbeya ya bagari ya markinga nanti in sanke nallo alla qaw ibra haben sehen kunuji ati ay wanna kamdi haben gara digame be kida ke golle manya aga nyonton dini bakallem mukuya alla kitenga de ame harbani nyontono kay yaquba da ke ko hisabuda ken mo yaquba nyonginni
ara kenya la muruna ken dangindi ken mani ya ga bure mu dangini awa honga ko sirenga angana sank bakame ya do kebirenga ara kuti kenye ani sabun tarno komendo alla kitenna kade nga sabun nyaye kenta wakali en kabana ya ko bada kenya ko lemunda alla yemi haga da kenya wala ngaloda sabun tarno komendo alla kitenna kade nga sabun nyaye ka ntarno sirendo wakila ngo harana kiya sabuna ara ko nan kai wa innahu adi yaquba tuwaku dungenyani awa hondangani ogara tuindegen ogara tuindi himbe yaquba aw kentude kebe o tuwaku nyugani ora tuindai ana ko lemunda imaro do lagabane o ko ana tuindai kebirenga ara kida nga awatu kana ndi hontar no serero kite nagade nga sabu nye ken kana iti basia ken da wakali yang katana oda tuindi inda ka humame ya gabure ngi kitana me nda sanki anti kitana o ko ana tuindi kenga bismillah ngasir gabe wono kafirun ndi kuntatu ilham allah li asfiyaihi aha kahiri gabe ntatu ti allah iqana sinnun to ago jundini allah ko musurunya na kentu ti allah iqana sinnun to ago jundini بسم الله آتي برامبي إيغارو يوسف كما إدو كاندي كيترانغا دونك كيرو لوي باني كنتا بانا هانا ني إرو دبندي كيني إرو أنو كونغا إدي هانكما أنغا تودو واغي بيلي ودا هايغاري أتاقا دا سروندي آجي مصوابنا ngare anda yang mo be keta kana ago bakasira dina tahana ari yang kandi kari ni daro kari besu soro hilli yigaranga soro hilli aywa saguranga soro hilli honzu hillo soro tamido bane hillo bane otoko binyamin abane otoko awunu awotini du no wonde nge giraga ndayire yusufa o kana may nyana hillo yusufu natida kika bane toko a gira nyino o gada himbe koti a degaro gunnenga de a ken gira ni kenyi litare kapinge awa yiga lemma gunu ke mogodi wuro ngaro kare a tegempi kare ati soro hilli tege kika bane toko ati ke brenga nga mununa ga maga alli winke nin tegen kama kebirenga agri aro yusufa idiga teken kama wurondi awi abollini kati duya awa sumbunu aga hama time be munku i haba time aw ken sumbunu bakama aywa ali ke bani an hillandin dai kebirenga kasigi nan digin kara tabani aningi yara qura wa kempalle ara digi kara o kempalle ara besu yillenkine gidanyu gondi o makeme waride yusufu da bunyamin ga hese ati bunyamin antoko ati nga tokoni bunyamin ati lemmi ngwa magawa ati lenyu taminge maga gidewa magando himbe go maywa ati anyi nka on taga hitu kari yusufu di anga munda an akhibe aga nyino aga nda mogotay nge ngara haragare ndiwa ati hankama konan kimme kitana waxiya go balla yon qanga dide nkabe ga wadi anda pankanga nya mogo nge haba yaquba gaman sara marahilu gaman sara ando ku bakade anda bakka nandi nanya mare me ko ni ndaballa ngokum pasanda de yusufu kira romo osri
awu nangu ke sabura grikatai na kannen sumbukari ada ka holada atin kyani a akhiyo be aga tunu an ga wahi ko ningyani atan kenyani yusufai atin gyani yusufai ati kebirenga ngenta bakayire kari koyi yusufu tada an gana toyre an ga tu o habo sunono de awo sunono de atin pammintari nge konta bakayire ati kebirenga min ganda hobure gare sakanga de ati ngara himbe kanda pammintadi de ati ngorni himbe nyanga ati gante hede atanganda hohonya nge koni ngira twange ni yusufu ya baba wo sunono pammintadi angorni hobure gare sakanga kem balantanya na pammintadi adi basundadi ngo kencendi homburunu anyilendi aganda buguna ndiga wakati kebe ngo gango nkatunu ti hayhonu gotunu kebirenga ona ke hera dabarni mogobe ango sagnerini atin ke qatin pammintari mogobe gana lunganda kenda barta nga batina to kona nyani ngirai dabaka ira kari bismillah ati birambe igaro yusuf kamma adi akhike kahu kata duya komo gara koni mogobe na jopa yigaranga wiranga hakada ara koni akhike da mulumuleya atinke nkiani akhigonga maga sunu de igo wonan to gambane maga sunu hohodi ti honga kanu iganya igo ken wollini ke adibirambe agra herin dabari ga gimadi wakati kebe ahay gara yi mogon surondi ti mogon surondi honunga ada hankamam awa hankamam mudenya hankamam mini mudenya akhi wonyo kendi igri kempalle gango mpaiga gango kotu gango kannyen ya seteke janka anku ne hayanu yeja seten dungonundi kendani ijongoyi setenga maninini aga fuikenga manin tuna kamaga iti dangani okuwo fuini hankaman kancendi yokenga aga natu nyogollike kemuje min dangani kengaritai kenna sankanga himbe ga na wari nyogollike okinni kenga tona mundu wanke immega zaimun gani sankanga ti nyogollike ke kiniyenga dullem pakati nyogollike ke biti hinede kinga yo wakati kebe aywa setenti okunati allah tallahi billahi wallahi tayni kunay harafu nyani wa kanay bayne mi tay kre ma aworno sim jalage ahillandi li ta'jib wati bi anga nakako anna ko ni jampa ati allah tuni wallahi wal azizi wal rahimi allah tuni billahi bil azizi bir rahimi me tay ngorno allah baane tallahi antam ko aram kanne tarrahmani ube tarrahim anta kemu kini hananga akhre gare hilandi anga nakkahi wakati bananga wakonni kayhi anga de kunana kayhi be kini kama ko ngade o kun annabi nyimu nyai o hawan annabi nyimme nyai o kisimani kenga o khogoni kenga angu mogu do hotana hayma haye o kuri debe ke tahana aro daro noku noro sirum bugu medi ori tahilla aro daro noku noro sirum bugu medi angu mogu sima ho hayma haye an kangu ni kama konta siri kiya sabun kona yire na tayle kinga na botem paka tallahi angani wallahi ko nere aram kanne wotna masro hibe ga wono kama ko nyani mo osri bismillah
لقد علمتم kiyan sawoni an kunda tu misranko ما جئنا o kumari debendi لنفسد kuda on bono ninni aga jamanendi awa kentu tigiti وما كنا aga watu oku سارقين o kuma ya hayanu aw gilli annaki hamundi iqisa kaba kontenga yaquba e kani anan ko nganerni misra indaki tenunga daba no benu go yema yo jollo na sura kenga ko sawara mari woni ile misran kunna jongari lakenga amma ga woni honyiga ila wadi kani anan ko yi i worono i dabanundo amma ga dambu wandi tendi na wandi bulle walma wandi tabe wo hinsu ngana daban na maro kendi ima kendo hobure daban ngoni daban yi adigante anda himbe yiga ma adam himbe di kuma kendo hobure ida ken wari misran ko nga to kana anan kunye iri korosi igaw mo be debendi ido mu kesun tabana inta sere to nyana inta knyene wande qalle inta maganse hinde i hinsu gemtengo na me hakan sigindi i hinsu gemtengo allampinga i meri tu bakka kutu ni iro ho honta bana an kiyene gati an ku ngatu o kun rimempe ona bonondenya ako kento kin an wo sebe tu kemo wori aga mi akoni ho ganda hay an kunna an go dangino ku awa to ku takenda kendi kiyani ka ko yimenga وما كنا سارقين وكما يحياني بسم الله قالوا كبرنا إتي فما جزاؤه مني أنك مني حيانا أتوجني منيا إن كنتم أغندني غارانتو يا أغتي أنكم بتي حيانو يا onda ga yokunni onda hay honyadi o kiten gina ga yimede on qabana maniya hayananga waqtir ni kan bismillah ya khabar mundi kebirenga ati hayho awa hayanan tugarunga ni kebe yaro himbe gan qawa yemme nyimme inda hayhonyi kenyo kendi ken hayana nyime yimede ken hayhon tugarunga anyime kenni yaquba sunnaga ati kemo yani Allah ta kununga awa ona hayanun tukana kemo yadi o ku yaquba sunnan ni kiyaye ona hayanun tukana kunda hay honga da waramma anyi me yawo nyana kome hayanan da sine bane anga fai aga sabati ma waramma bane an kinne sine bane an gulnada bismillah kebirenga ati harun pay ga joppe ti annaka hamundi aywa seten kutenyo kenga hina awa yusuf akhi binyamin yo kenkane amma ko saka tlenguna bugundi de ay a joppe kutunga hina ati kempalle ay ke binyamin ya ati ona ke to kundu ay ahay ati ay parce que gilli ke gari kina hankaman kara na gamundi on take hankamanda durandaronde bero ke kebirenga ankum ma hay kille makanya ke ke on hayne take wotina ay anna hayna anga ma hay o kana hatenta basono kama o tasrin kundu ay anna hayna kinyino ko kana sagunino dui awon kin senondini iswal sallallahu alaihi wasallam aw ke golle dabarni aw istighfaru yana dibate birambe arawuni bismillah thumma atikem balle arabu yemundu i akhi go nyokendi Allah tikemo go yani o gara dabarenya yusufu dangani mobe adi qonenga sagene na kitengini yimi imina kuti kitenga kempalle ata may nyana awa yusufun katarigandini i akhikei awa nakamundi misra hankama awan dinanga ndai amay nyana kundu misra hankama dinanga ndai anagamundi ina hayanan katuna aw hayhomme hillotukana
yon kana kiten gini kuy me kebirenga ikun kiten yene hayana ngo to koyre bismillah إلا أن nga يشاء alla ganda kebe kanu kebirenga kemunyana نرفع درجات من ogo yemme daraja wurugini نشاء o gara ken daraja wurugiyen kanu ko yusufa tuwagundi ado ken tanadi وعليم nga tuwana kore wo كل ذي tuwana be su kamundi de angana ya tuwana kore nga mo angana hohotu awa hohotu ango tankalle angana banatu himbedi ho tamutu kendi angana tamutu himbedi ho kametu kendi angana kametu himbedi ho wunetu kendi wa alim fawqa kulli dhi ilmin angara hohotu ho an karawni kenga mra yusufu akhinu iganda hohotu mo yusufu ngoti ya mo sir angara hotu mo awda ke mo di an karamo ken ka karamo angara sigi sahaba nu kuntu ana qore kenni alla farenga kidi tuanu koy al khabir kin alla yimi huwa al khabir dora kemo yani adiga kunno ndia bugudo kamunna ka aha kemo halle alla da kanu anya kundu ya yusuf yani hankamanga jamana tana hanka kite kutu jamana tanari o kenta yana de kana kiri yimi alla kana hime la muru kemu nyana kuna kanne bo kella ndanya na yereketa basa koy wanya an kunyi mini kite gumu nyi kite ngina aga yime ra kite ngutu kebidenga daron ta gonyu gwani ima kutu misra kite ndu koy baba ida kite ngino ku yime na kuto kite na ngado kene daron ta gonya de kempalle jamani kite nda jamani rede o kene hujanyu we goro himbe koni oti sora ke ibara no benunga wadi asu kabako falamma jahazahum bijihazihim ja'ala as-siqaya ma za tafan nafqid suwa' al-malik as-siqaya wa suwa' asuni hubanan togoni lengi siqaya daru lengi suwa' oti hankamanda kini yusuf ya ta minitai kangendo gorendo dakbanan punya na dabar na kini minitai ati kehiti oku mini hui ara saw birambe kenjende kiga kinye ara bugundi aw kenjende nyanatai daru min honyanyi ngal lenki anya kenjende honyi ke sabura ara daru togonko nanti ngoke walla anyo kendi welengi jamanga watu timbe ken kenjende honga munduranga manin tuna ga maga hankaman kenjende honyan tuna maga na ko yusufa ya nan dempa himbe walla maga hinne hede jamane gi hankaman min jun ko lenya nyiki asuni kangendo gorendo zabar jarindo asu dakbanampo ngoke walla anyo kendi hinne hede puran nan kata tokoyre anta surru mo ganda ho koreya bo ngorni kya dabari kibli ara tokonu pille sukine ya gemadi wakati ke betana yo kembugundi fa bada bi awiyatihim qabla wi'a'i akhi ajepeti ku yo kunga hina i akhin yo kenkane summa istakhrajaha hada lafz istakhrajaha bima'na istafala ara munduti na bugundi anyi megara himbe wara himbe di kembugunde anda waradi anti qarabu qadi akenya na waradi nga ati qarabu qadi istakhrajaha arabu yemundu akenya na waradi diga men kunu mo nga tunu yusufu ma fay yaquto ato binyamin ma fay istakhraja angara himbe warano angati na bugundi khara ke bugun na kininga ken istikhraj akenya na waradi furiyen dem pakati angana ti khara ke mundu atunu kem bugunde ken toko istikhraj nyeni abati istakhrajaha diga men kon mo
atwana serenga tunu ama fay ida wara yo kedi bismillah iti an kun koni rahili remu daiman an kun ku kamma balawni o gona bunyamin jaragi wa waratini ano ku ya unina wakati su an kun mare mu an kun ko wallahi ni wakati su aga bada balawni na ga maka bunyamin khani jabi an kun yana rahili remu ngalla ko tasu balawndi agarin ge gradiga agara kem palaki gunnendi ke yoke be haike aga waringe yokendi serebe gara sambati ngara yokundu di agara gorungo sagede ke serbane yana yoken ka hana warange yokendi mude ngaringe yokendi o hinya kam dade ketara parce que sellanga kana anango nga famunu aga gari agara goren sage jagara goren faya a faminu kundu ye ta aro guren sage aga te hanga manda guren gina gai donc binyam dange digame debe dungonga famu ni setallemu idalli khalleke ta hanera guren fay ke tayro isiro mure ni modi kana mais fil haqiqa binyam da tunya ko ni fay kenga mo onto himbe gara ke waringe yo ke keride ken serbana yana gurin ngara yo kundi tahana aba gare kutu yusufana mude ngara ken yo kendi yusufana gurin ngara yo kundi tahana me keta on hayye mbiranye angundo hoy wo sage kama ko nyani nan diga hon ko na gurin saga amma buga sara ken kama ko nyani e o diga nde keta gare hoy wo ga natunu ken hana ga wari yo kundi gare wa tawhid yo wonda gare kutu bismillah mamu ora kanu kusa asumi